Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox-aer yamaeq-eu garkawv mae. Uqduq nae maqngeur, nuima nae yamaeq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu jeq tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr lafkhoer maqyif-aer, Miqyaer-euq baoq lafkhoer yifni, ngar dawq ngaeq-eu maqaer, dawqmaeq maeq-eu maqaer, yaqsiq tsawrganr-anr ghoeghoe-aer murgeuf shuirgeuf-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr ma laer ngar panmaeq naeq-awr, ngar aqyawf-euq baoq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Nawmaf ngaq-euq dawq lafkhoer jawr-iq nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf ya taef-a. Nawmaf arsiq ghawqmyani siqle-eu baqdanae ngaq Da khanqsaer ya-awr, nawmaf khawf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuf-eu gar aqcawq yamawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq khawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae mr-awq shar-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq pawnae urlar-eu jeq aqjeq-a. Narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuiganr. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuidur nuilov mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mirkhanq-euq nuinoeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, naef saqdaq-euq nuinoeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, iqbax-euq maershuir heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, nuima pawnae urlar-eu jeq mae. Tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur nae daefmaeq daefmawr naeqlaf-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tersar mae. Ngaq jeq tiqjeq, saflar-euq tersar mae. Heudeuq-aq, nuima pawnae urlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui guiqlanq dawqmaeq ngae, heulof-aer maeq nar tsaq mae. Tiqjeq-aq, daefmaeq daefmawr naeqnaeq-aer maeqnaeq-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-euq nuima lafkhoer nae maeqnaeq-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu tsaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima lafkhoer anr-eu jeq maeqnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq-anr nae dovlar-euq jeq-aq, uqduq-anr anr-ir-awr, khaqmae nae ngaeq-eu jeq-aq, naqbawr-anr gaqler taef-a. Aerkhawf, nuima-anr nae dovlar-eu jeq maqngeur nar, nuima-anr maqghaqler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif aqjeq gardanr coeq ta. Tiqjeq-aq, yawdaef yadaef ni gardanr coeq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer hawsher. Yeqsur aqyawf-anr murjur jurlar-euq naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kaqmur baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae yadaef-eu taefmae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Jarlif aqdui yawdaef daef ngae, gardanr yawr coeq mae. Aqdui-anr ghaq bif-awr yawr cawba nya-eu mae. Jarlif laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawq-anr narhaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Jarlif aqjeq gharduq gardanr coeq ta laer aernar, aqdui kakhof-eu jeq yanya ni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq lafkhoer huiqlarni gardanr coeq-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2-anr hawsher. Yaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, nawmaf khawf saflar paw-euq marjawv ni ghae-eu aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-awq. Nawmaf aqcoer khoer dawr-eu mirnae, kakhof-eu jeq lafkhoer huiqlar taef-a. Smr jeq tiqjeq, Jarlif aqjeq-eu gharduq gardanr coeq ta laer aernar, naef Saqdaq-anr ghaqler ni gardanr coeq mae. Jarlif maeqnaeq laf-euq maeqnan aqdui caw tae-awr daef ghae nar, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq lafkhoer bi-anr nar, yawkhav jeq-anr ghaqler-eu mae. Mirtsaq-euq yanr-anr maqaer, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer taqgaq. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq-euq yanr-anr gaq nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiq-eu jeq, heulof-aer ghae-eu jeq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq yaq-anr nae dovle-euq mae. Mirtsaq yaq-euq yanr hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu maerjuir juir-eu deuq-aq, byov-ir luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Oeq jeq tiqjeq, Jarlif aqjeq-eu gharduq gardanr coeq ta laer aernar, mqmaq maqbyav yazir yadaef ni gardanr coeq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 13, yawhuiq 5 yawnyir 13 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq yaqyo-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Jarlif-anr narhaq geuf-eu aqjeq yanya ta laer aernar, guiqlanq shar-eu jeq yanya mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Shar-eu lof-aer nawmaf yanya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Jarlif aqjeq-eu gharduq gardanr coeq ta laer aernar, Jarlif maeqnaeq-eu lof-aer bi narhaq geuf-awr, bi shawrlarni gardanr coeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq-anr nawmaf narhaq geuf nar, nawmaf muiqlar shawrlar tsaqlar dawrlar-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq nae aqyawfmaf-anr bi shawrlar-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae. Aqda-or, nawr ngaq-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq lof-aer, ngar khawf aqyawfmaf-anr mirtsaq khoertav doeni bi ir ma. Aqyawfmaf yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer ya shawrlarni, nymq-mr ngar aqyawfmaf-euq gharduq ghawrmawr shawrjaev ni ghae-eu ma. Ngar guiqlanq shar-eu-aq, tsawrhaq heudeuq-euq gharduq taef-aer shar-eu maqngeur. Aqyawfmaf nae maeq-ir-awr ngaq-anr janlar-euq deuq-euq gharduq khawf shar-eu ma laer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae guiqlanq shar-euq Jarlif heudeuq-anr hawngae, tiqjawr heulof-aer mawrlar-eu mae. Nawq-euq ngaq-euq gharduq khawf aqyawf siqnya-awr shar-euq mae. Teumirnae, Jarlif heudeuq-anr hawnar, ghaq yalar duq jav mae. Yeqsur jawr ngae, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq khoer, zaqlanr deuq-euq gharduq taef-aer shar-euq maqngeur-a. Aqyawf-anr kharjan lar-eu deuq-euq gharduq khawf shartaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui Kali-anr jan-awr, aqdui-euq iqbax Miqyaer-anr sharpyaeq ngaejawr, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Jarlif-aq, aqdui Miqyaer-anr sharnya ni maeqnaeq laf-eu jeq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqyawf aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr aqyawf ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer anr-awr, nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq cawq gharduq shirdan peuq-eu taf-aer huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqpar jav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq huiq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu deuq mae. Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq mae laer yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha sawr-awr narhaq geuf-awr, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Nawmaf noeqtmq-eu garkawv aqcawq narhaq lar nar, aqjox-aer ya aerkhof naeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoeghoe-aer yawmuiq jeq janrluf gar, ja bu ja doer-awr iqbax taq-euq tsawrhaq ya shafdawr taef-a. Miqyaer nuima tsaq nar, yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu-aq, yawhaiq jeq mr-awr yadaq-eu navmaqtser muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu jeq-aq, muiqdzaeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser taf-eu mae. Yawhaiq ghaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dof-eu kavmyaq-anr lavmiq nyani, daeqdaq duq aqlaf-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer, jan-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq pawluf miqsheuq baw-eu micaer navmaqtser taf-eu mae. Nuima khawr-eu saflar-anr maqaer, yoeqtsuif khawr-eu purnmq-anr maqaer, cawv paef-awr bi pav nya-eu mae. Nuima lafkhoer sharnoeq-eu deuq khawr-eu geufmawf-eu deuq-anr khawf tserpav nya mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha geufmawf-eu jeq yawqha nae noeq-eu jeq yawqha maqngaeq dov maqaer dov nar, aqcawq aqsurghaq siqnya-eu jawr ta. Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Nawr maqngaeq dov maqaer dov-euq khawf, nawq nae khar noeq khar dur-euq jeq dawqtawvluf, yawhaiq jeq arnavni noeq-awr yawmuiq jeq mr-eu laer arnavni noeq-eu jeq-anr khawf, Miqyaer siqjir mawrjir luf mae. Miqyaer-euq maeqshi-aq, aerdov-eu jeq khawr-eu maqaer dov ni nawr noeqluf-eu jeq tiqkawv lof-aer siqnya jir-eu mae. Teulof-aer maqsiq nya jir lawnmr-aq, aqdui tiqpov nav Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, nuima lafkhoer nuinoeq lafkhoer nae shar ngae, aqyawf aqjox-aer siqnya nmr. Nawq-euq nuima lafkhoer nawq-euq nuinoeq lafkhoer nae guiqlanq shar-euq Miqyaer aqjox-aer siqnya mawrnya-eu nga. Miqyaer-aq, aerdov-euq khawr-eu maqaer dov ni noeq-eu nuinoeq dawqtawvluf-anr siqjir nya mae. Aqdui-euq nuinoeq aqdui ngaeq-eu dawq aqyawf nae baetaq-euq mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf mrnya siqnya-eu Miqyaer mae. Aqdui tersar maqngaeq dov maqshar dov ni, aqyawf geufmawf-eu jeq, loq-eu jeq, nuinoeq nuidur lafkhoer sharnoeq luf-eu deuq-anr, nawr geufmawf-eu deuq-anr khawf aqyawf siqnya-awr tserpav nya-eu mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf maqaer, tsawrhaqzaq noeqluf-eu nuinoeq yawqjeq navluf-anr maqaer, aqyawf-euq maeqshi yaftaq nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khawr-eu mir byov-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq dawq-aq, tiqdawq-iq taef-aer khawf maqbyov-ir laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Teumirnae, Jarlif aqjox-aer gardanr coeq ta laer aer nar, maeqnaeq tsovnaeq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17, yawhuiq 3 yawnyir 16, 17-anr hawsher. Jarlif heu-aq, Miqyaer nae binoeq dov-euq lof-aer bofdov taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf-anr kufni, yawmuiq yawdzaq yawqjeq navluf-anr mr-eu laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Iqbax anr-eu tsawrhaq-anr iqbax panmaeq naeq-awr, binoeq pov binoeq par-awr, bimuiq bidzaq lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr laer bidaef ni toeqmaeq-eu gharduq, Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq dawq aqjeq mirnae baoq anr-eu nga. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mirnae baoq anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq baoq ya-euq mirnae baoq anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer Yeqsur naeq-aer jawr-eu mirnae baoq anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, muiq-awr shawr-awr baoq anr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Aqda Miqyaer mr-eu jeq mr-eu mirnae baoq anr-eu mae. Kof jeq tiqjeq, ghawqshaq gaqnya-awr yawr nya-eu Miqyaer mirnae baoq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, Yeqsur aer-eu, Ngar maeqluf tsovluf-eu dawq heu-aq, ngaq-euq dawq maqngeur. Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq dawq mae. Ngar ngaq-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer tiqjeq-iq maqmaeq maqaer, ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer-aq, ngaq-anr aq jov-aer yangaeq yatmr-eu laer aqyawf ngaq-anr dawq bif-eu mae. Aqyawf nae bif-eu dawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, ngar kharaer-eu deuq-aq, Aqda Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf-eu lof-aer ngar aer-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqgaq-eu tsawrhaq ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-a. Nawmaf yagaq luf-eu dawq heu-aq, ngaq-euq dawq maqngeur. Ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer-euq dawq mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq baoq ya-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mq khoertav-euq baoq khawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf jir-eu mae laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq Yawsanr Yeqsur naeq-aer jawr-eu mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq ni paftawf taq-euq tsawrhaq-anr bipyaeqnaeq ni, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr larni, Miqyaer Yawsanr nae aqyawf-anr cir shaevdav naeqtaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, muiq-awr shawr-awr baoq anr-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr taf-eu dawq, nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq tsawrmuiq tsawrshawr tiq ghaq mae laer ngamaf siqnya lar-awr janlar-euq ma laer, zaqlanr deuq Yeqsur-anr aerkhof naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer mr-eu jeq mr-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, ghawqshaq gaqnya-eu, yawnya-eu, Kalizaq-anr bo-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaq ya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqjir gharli maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav dzae-awr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu dzae-awr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.